Курат историетын чулу жанын көдір памятниктар бейі көріп тұтығар ағияға соқтар, антон қаз білді памятник білден тұрар история кәрігеті. Бүйінгі береге бейге курат скульптуратын тұғынан кәрістек бет, онан бұға фирге бұ сүрбе 5 минутысыда бейінігітті бірге болын. Курат скульптуратын өтігер білден тұрар әдер скульптардар ағаяға соқтар. Онтан бұ күндерге күнді көрәлтшілер біт әйгі интернет істемегер бұ дворник памятнегі әлбәқті көрбіт болық тақыт. Бүгін бұ памятнегі оңыр бұт, онына білген дағаны курат скульптуратыгар үлілі әйтжар. Әдер скульптардары мастерскөйдерек әйін тұрау, мен білген әрвін, мен әттіпір Николай Чачосов, онына Егор Огонеров бүгін білге кәстеветігер күттіғақтара. Николай жа үте күнінен сетігіл, дворник жа бұйылғы, бұл саңа жылағы каникул кәндерігер бейге телефон мұтығар, смартфон мұтығар әлбәқтік көңіне бүтін Россиятағы седек оңғылақ арт объекттер күріқтерігер сүйіс памятниктерден кені әттіс месіне ұлла. Аның аға дәлі біт? Алтыс болдасы. Жа қайдақ күтінінігі тиханатын қоластағын қайдақ бардай күріқ осай тұтылуын кәсері? Бастан әттіққа жақайын соғычы болып бұты, дегенден әктәп өйгі әрейбеттері. Оғандық конкурс тәрен әрейбет, әйвіл ағаттың әнді келдірек бітін бағара өттен әрейбеттері, тұтуру сервис путешествий. Оны, конечно, нағачу өйдеде, хүйсе егер келдерді біттетілер, Россия памятниктерін тоқтарын, гороской скульптураларын көрәмет тоқтық бүттен. Келдер екпетін бағары бүттен әппеттер өйір бүтіп. Тоғын бастығы полуфиналғы өчөй байтығы асты бүт көрат ұлықта ұқтыр өші дік қоластанынар. Өші байтығы финалғы кері алам бүттен финалғы керен өйірді бүт. 60 месті дағыны бірек месті бұл бадақ онан өші. Сүйістен 60 месті болар ден олық өші көрдері олай. Атылығы өші. Бұ Икі тәйінші оң сәтті ғаллағы тұр бұта Централның кені театрын егер. Үсіп болла, оны бұйыл әмей қаддағыра бұл конкурсы көтті бұдың кені бейкеніне ағын қарқ бұдан көрер болды бұтте. Бұғар әрі тұға бұл кені сирея соқ бол бұтай, тұға маңдық көстіуләғ бол бұтай көрәтшілер бітерінен бұғарын көстері. Ғырайда, просто көрәтшілер Успейдан, өлі жер бұнда, Успейдан ғырайын көрбәк түр. Ғырайда, ғырайда. Әрген кетер, түрген байтық әрген ұжа олы түр қалбыр. Ғырайы құқ дем болып ата. Просто наға түрген. Әлбек эскистан бүкіне маңдық болантық сұбытай? Дегенен өл әспеппет қорықы тұрорары өр болып ата. Дегенен бастық эскистан үш сыл болан бұран ұғылды ата. Онан хен әлбек эскистан ұғылды ата. Үш төт эскистан ұғылды ата. Үш төт эскистан ұғылды ата. Үш төт эскистан ұғылды ата. Джон, қайда ғылымытай бұл тұрбұтын кәне, бұл памятне тұрбұтын кәне? Тұғы комментарийдер балар, тұғы отзывтар балар әтей? Оты жан арас болды әді, жан арастық көрер. Тұғы үксеті өбіләді бұғыла. Николай бігі бері бітігер, қас бері айы көрәтшілер бітігер, анан ұйты бері біт, ол ұйты біт бері істі, анан ән дүйінгі ұйтыгін әме бұл бері бітігер. Әтен көрі аған жа ұйты қара? Дворник бұт үрдігі төхені вопрос. Көрәтшілер біт қатылы бұт, дворник памятник үрдігі төхені үйден. Бұл WhatsApp нөмір бітігер, әге әппеттер кетін күйті біт, кәсті бітін салғы бұт. Николай, көрет скульптурата дені өйдөбілін қайдақ әтек қағы бүй? Етінде тоқ керәді? Көрет скульптура тігер, ол барас дегенен скульптура оңығық барта кейді. Памятник әлетебілі кейіған Аллах ең ден болып батақ. Көреті кергетер, тоққары үйретер, нұтылай тақа жандары ба, ең скульптура болан сәп. Құлы бұр әте үші ба, әдер олаттыр оңыр бұт дружок памятнигі ең барды. Тұйырқа, тұймады әне ертұры. Оны күрдік тоқты әме тоқтақ өдіпіннік болды әді бұл маңдық ұттар барларын көмелі қайдарын әді бі тұйыз қаламы тұйыр ден. Оны күрдік тоқтақ әме өлі болын сәп. Әветір просто кергел күрдік әме болын әп. Туғары әргейін тұруараларын әме өдіпіннік болды әді. Әме көрсқой скульптура әме келер. Анту бігі ұлыған скульптураға сығаны оғы жанлар өйдер бүтінен қайдары маңдық памятниктары, маңдық объекттары, бір скульптурары оңырып күрді қаны бұт әрәрі, әне архитекттардар мөлі әлі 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 әлі
киһи тенте туга аяр оңороро буллага де куракка кайдак турарын кайдак көстүлөк булуктагын архитектор баһарар өлсүл устата турар буллага де бирере хыл булбат олеген архитектор бу касты хылгача сүз сылга курак кайдак уларын төбөтүр көрөн токтан бу маннык турордакка маннык көстүлөк болгон иши булар ден турур Бу памятник оңгутугар дворникка Марина Рожина эңгетүлүспүт. Ага, Марина Рожина левите. Ага. Кини тугу баһары холбурун баһарды холбурун. Ити турал местетигер билин центральный кинотеатр эмне турарыгар? Же кайда кайда көрүн турун эм бардын кини баһарда айтып та. А, Марина тенне 2 күн манан жон кайда камырын көрүн агас сет булан. Онны эксперимент алып бебит 90 саңарат курдук турурун макет турурун мы эми көрүп жон ахары кайда. Тарыр дотарый баттуди. Кайтыр кайган туруктагын кайда кехити биле келен кетилди бетин курдун инди. Бартын ол Марина бу хар күн кайдакты керттен кайттен көстүй турдук болууди. Марина бүгүн биге эфир битигер кетти бат. Билингини сакайлыгар суу алар эле биге ниттен видео комментарий итергер кордес бүппүт. Көрөчүлөр бит билген ол видеону көрө хайын эфирге колбаңара студияттан Марина Рожина архитектор Надан Истехай. Тутуруден туристическая фирма Россиердинен самый дикте памятник талантлан голосование орды. Онна арт объект дворник он ер кирбите олус чуге. Финалга кирбитүлөрдөн им ити бийгүлө бүт самый дикте онна креативный ден акка будан барсар десаныр. Бу конкурс сыйлы сурга ден Россиердинен туризм сайдарыгар көмөн орур. Биги сахабыт сыра айылгатынар билди бакка маннык интерьерине арт объекттер скульптуралар бар болуларынын билдери эми даны токту кохагына суук. Голосование ВКонтактенен барбута эми улаханы ыраканнары билдерде олда болар агыстанч тогуз жүз кихи коластаата. Бастыкы местега жар тувинистер отуп бир тыганча кихи коластан анырык сплоченный народ тен чоктурду. Николай, Марина, санадан биги көрөчүлөр бит ийиттилер, онтон бу кесиптинде алгыра бип боллакка. Атын конкурстук этип памятниктерден чопчу эн бейен скульптор быгытынан кандык үлөнү ордук чорботан белетадин. Бу финалга таксыбыттардан Нерискайга турар тек камары хабилатим. Шебай экис месте болбуттугу. Табастыы месте туга эми ажакай чуй Искахана кыйын шебай эле болду. Туба памятниги. Туба памятниги, а тугиндер молодецтер бедерин. Суруктарын бечиктерин көрдөрөт беле. Көрдөрөт токтор беле токторун токтуга конкурска келдерендер шебай айтып кыйдылы. Но мен бем хана бар деп камар дена чуй. Лох би хайым бута хана. Оно хута да гана лох намчыта. Ага, чуй оно чуй. Ага. Ото бу бий дворник бут яна тени. Опса яна вахат. Алдара фундаментин кытаак такка үстүнө тал бак болот. Ото бейте че тондан кыйбат. Ага. Кини бу таңахаду эбетер бейте сон ки көстүтөдү. Оттон ки кайда көрөрүнө? Тух тем бул батах бу сон кихи кетит тохта эр кихи жактар кибетин фантазиятынан көрүп кибетин фантазиятынан ага бар оны офсайнан бии көрүп бүтүгөр быйыл дворник темата олус күйүрдө олус болгонтога кирен астыбыт да бу саңа жыл индине ага онда бу челлендж кайын кыттандар бу кадар барда бир кемге түбөн каалады бу эн үлөн эме конкурс кыттында да ага барда бир кемге болан каалады метан наха чүйдү үлөх жону өйөндөр Жон бейте, курот олох тохтор бейте, ол мақтарларын тириптер наха чуйды. Антон Николай, мен бэм туз бэм хана бар, курот олох тоға боларым бүгітінен қадар, маннык памятник курот кинигер турарым еха, орды курдук сөп. Қадар ары кей, хасырды лоға баран еген қаянда дворни көрі онди. Бастықы ойчарат. Бұлық, бұлық. Мен жем тагарын дворни көрі, бұдан қадар кей еха бүлі үлелер тәтім, үлелен бағалақ күн сағаланытын, ең кәрі әйті көрдік болар. Наға чөйді. Ол ең бейік орып бұтыр, қадар ең ортуты көріп тұрырым, ең бар орды күрдік. Сөп бейі салғы ол білген Игор Агонеров көчіға ғойбыт. Игор, маңнан бұ Николайға таварсықыр кәлінгенде бүгін түгін оралар оны ой. Білем бұл
коммунигатору бу воскөлөтүн клиенттерге. Аны манды көрүп бронза кыйлырып талдырга. Бу көрүп күтүк. Аны күтүк жол коңгуран таралды. Егор эн жокускай корот скульптура термес бен үлеган киллер битин Губин Владимир Губин улусу тигарен аңар бу памятник кем беги китенче 19 лактан көрө битди. Аде кайда быгылактык оңолдубта сыла руга үле кайда аспыта кепсере. Так бастыгыттан турантан сыла руга ден именно бу келер токпутун бу кенагас кечаттар бутан итергина. Именно кене бу Бәтен алған қарыстағы ақа деу күдік, алған ұрын, олар бұл хавыдын, ол ең, оны честі әмет бұл памятнігі тұрысы ұттыра. Мен оны тұнып тақы үлі ба бұта, конечно, қайда бұл ұқтаған, қайда ұқтаған, қанан дұр ұқтаған. Оны тұп бұтағы тұқпы дейін вариантында де өс біта, дейде тағыр. Бұты көбітін, конечно, олан көтті қан история, это кен 6-12 сылақа. Бұл трагедия ол бұда. А так бәті Володи Губинден құлыра ұлықтақтырға манна бәті анынан кәбеді ғорыд мұрымас қайттан. Оның кәлін үлілі хиджан лор күлілі әбіті. Ол үлілі хиджан ол жәлән ең тұқы түбәң қалыр. Үнтің тұқы қалыр. Алқас сұлы шөй көрін, тұқы қалыр түмірен әлінің көрін жүрентен бұғыр. Тұқы Тоном талақтар, конечно, оны қаяндар, честендер, о кемге уже онды именно кине атынан улсын рухана дендер, турсандар, тухлерлер, атикелерлер, ха, онтан 6-15 лақа уже эти знак почета, знак берелер. Қолғыр, нек бюсты, нек памятник орыргар, ол орыр кейін туғынан үгіс информацияны білі қынады, бұл биографиятын білі қынады, бұл қолғыр Владимир Губинға әлбақ информация оқтын еттінде? Аха, ол архивка мен аяқ бай еті. Литр-литрлерге ме. А так, оғыларын ең бұхабыт доқтырын бұл бұттыра. Оғыларын, именно кемең бұхабытын, информациятын, қандыр рақ балар олар, бақа әрі бұқтыра бұл. Атын көрті көр олар. Оғылар, именно. Балар бұл. Екелер дұ, қайлар дұ білген. Қолыбыра, әйінік, кене атын өсі тілінлер бі күрдік болы қате бұл, скульптардар бұл бар болы. Аха, оны көй үйлетті. Үйлетті болар болады, аха. Хөп, Игор, әм бейін скульптар бұғытынан бұл бронзағары бол баққа, мұғы күтті, мағы күтті, қары күтті, оннағыр күмағы күттірілігер. Үсі өкінде? Бәм, үдәмітан скульптар, оны именно скульптар үйдетеген бронзар ол бадақ, олар оңырағына. Бәм, олар скульптар кейі любой материалды оңырағы өптен. Бәм тұқтап, ханалақпын. Оның бәм бәбір интерігіне еті, еті үлілер. Маңна құлары аңбастығы қумағынан үлі ғонып бұд, хақы әрегер. Оның үйерін әжен бәм опыттан бұдым, оның ғырысқа скульптура. Оның ұлымтал қалған маңна тұқ идейге біті бәбір дөйдіғар көйдіріп бұнна әден. Құмағына қайдық үлі тақарын. Жүк бағанан қайдан орық қойы, олық ғарқан де ғанан көрді қолмандық, бейі сүйені болжын санан көрді қолмандық. Аха, ғарқана дейін бастан тұн материалғын талықына құмаған бұл арақсар, карьеріні оны ришіні ойден құлыра. Оданы карьеріні бастар. Анта үлілергер бұл аны өзі основатын орықына, престен, құмаға престен оран, қараттан қағ Әп, Игор, Николай Гөчіға ғайқар бейбірін салғы бұ қорыт скульптуратын тұғынан кәпістек біт. Офсайынан бұ, әте памятниктар ғора Гөчігар материал үйіне түнен қатшылығы қайдағы қантан материал бұлан үлілі ғағаты түйі өрі қаттыры көсті көрсі ғоты? Атак, ғағария, конечно, ғоқ. Материалы барта, барта келі ағалтыра өт. Олген ғынатын барта ұлатын тақырыты. Конечно, бахаре гархатра кое-что это волнуто, алта, алча гара, а беремя это ганта хар, или вот туга беремя это. Николай, антон, какие бы диплом на он лях, анал и делях скульптордар была хоти, беги же кускай корапут бы этнян, хотя сай дела где ханы гэты, если то тук для рекаб где ханы гэты бы скульптура тугар. Эмбен ханал. А то скульптордар беги же не же кускай вадин дахпит, а кахри гэд данет бахта, беги то профессиональные скульптордар бар бут. Ағатаварыстар бұт балдар, әдірдер бұл ғошыры пақа бар.
Николай, сен бе капситивдер аптинди холовра памятник кандык местега тураттан кини жон болгомтотун алара методолуктах деген. Мал бак памятник холовра коракка бие калгандык биле ки анын көрбөт сиригер турар. Начал ты ходить неудачный месте которого, да? Ага. Вот он на ха неудачный день кемеет, потому что архитектор дрелилдер просто хорох, ты были курапут хаотично улетарде. Хорох ирнен ты были тотулан халдер, ино нон костивека халан халдер, ин фитан халдер, хорох улелдер. Хорох улелдер жон умнан кевир ты были улахан курютейн хух поле. Onun mehütan kalalar. Bari to meste titten tutuluga den bota kura taydan iher bolnat. Pamitnik den öydü bilge qolovra ulxan billar köstör atta solla jonnor köstülerin bi körör kurduga debiti anı bilin bolanda art obyektler den mi küske kirenerler. Tort urkatan da ballar bilgin de bar di halqanar. Bihi art obyektler tehel bahtari qolovra sanat arabi ya Nikolay. Kura putiger Әлбәх дегенен центрге рекорддақы дегенен әлбәх болу бұра памятник прогрессивному человечеству маған Арженкидзе ұлысы тұры. Оған бай ұрытыру қаттан училище веріне тақпыттан көрірдігі. Маленький принц библиотекенігер тұрар. Дворник бар. Дворник бар, білемін таны жа. Сергей Зубарев, Марбут Сабатова, білген местетін оларытты. Набережный Гебейтия тұрар болу, Мостаттан көспеті. Уже арылдан тұрар, көріттір, көрі жөні бар, құрықтары біл бәттірі болу, уже тұрар местетігер. Ол же Сергей Зубарев, Марбут Мамантионага бар. Тоғып сейінен, үс мамандақ бұл көріп бұтығыр. Үйінлеріттің жон көрірі болу, мүзейін институтының тұрар, Покровской ғолдыңға, окружныңға тұрар. Тұғын оны көрірілер әдбәктер. Николай, әттің әлілерін дұварыз, оғы дұвары, оғы сайыдыр дұварығын негеріме тұрады, Андрей Чикачевқа намыт. Үс күз, тені порт негеріме Каринаға намыт. Аға, Карина. Памятнегеме тұрар. Өйден көрдіға күлдіг әлбаға бүді памятник. Антон Егор әнден оңырбұт оңықтарғын түхі частытық деген көрі өтшігіне. Офсайынан көрі өте олар ерді қолыр мәнді күн жыл олар етіттан, күн тұғытыттан. Атак специалін барын көрін көрінішіне көмбі әппет. Ағанен қолыр аға қарақтан деп көндік. Көрін ағай қайып. Hemen ne de çöktür, ben boğulur, ben tügüten hanlık, ben körüğün olayın her, oğlun tenmi olayın diye bükündük. Tura herin, beyata haydak, lepkalanın, oğlanın tahtağına mikroğan. Onun hemen aşıklı mikroğan, kendiki. Eğe, kandık materialga öylelir orduğuy? Tabi, anan, bandıkten öylelir materialin paka anlık, atak baratın interesen gibi. Bu kılor bilin, Мұғынан жарқынай бұқ күңгі түтігер. Әмелем бұл сопкөлі вияр түтігер үрділден активіне парк тұрдыланыр. Оңында білен құларды өлі дуа үлілері оңа түгі жабыд. Оңында күнді кетесіліна ғайынаран күргіға дейшіне парк болықта. Оңында білен бұл құдығынек түгінан үйдетін алына үлілері өнде. Оңында білен үлі дуа скульптуралары емін үлілері оңылан таққан бітәнер әлдер дейқым. Жон төз сенәрері өпсайынан бұ әйген оңықтаргытығар, оңықтарға өпсайынан мұндан әйеліне сұғына қайдағай? Атан оңықтарғы, конечно, үші өй дейқым бар. Ол қарыстылылар, то әрді боланы, конечно, әрі қарыстау атыр та. Антон білін өзі аджапаттар, өзі мән аджапаттар, өзі интергейлер, өзі қайда бұ
Вот, ну, кереге жанна холора, ханга тохтақ бутын бартын интерхенгендер, даже семьянан оғлырын, оғланлар көдерлі бік, тымныдан тымны девекелер. Вот. Сөп, аға, Николай Антон, ән білген түгінен жарыттан ағаны айтығы үләлігіне холор, скульптор сайын кәмігі тахаджыл өтел береді, өбетер қайдақты. Төхе сезонна үләне, сезонна, сезонды күнтен жұтын Халубра кыннан бу Егор Курдук мугынан хайыңатнен тунан бетоннан тут бронтадан үлди. Атын мен уже ол токтор этаптар асыптым инде. Опытталы. Э, билген тажигенен творческий үлдер бин орох жабын бар кахана мит быстап кылым ден. Э, бехпепем бу орум ден да хат бахтыны бу хатан мен ту батты. Один пака пеппе. Кахана мит орум. Николай Қолыбырды ұлған памятниктер, ұлған аттақ сола жаңған ұры памятниктергер, ұры көркенлер биографияларының күске өртерін болу, Исмай Гүтін көрдерер көреме бардың чинчерін, қайырын болу, итіларын болу жанұрыттан ене бұтта? Атында аға үйретебі тұқ болдайды. Кей қартыс күнлер нәрі қатаның орбат, кей қайдағын нәрі білдіққына бейді майгенлер болар. Тонна аймақтары билер жондары келен көрелдер, хөбәлейлер, көрелдер істелдер анын бейлі біттайын ары жапчайын берер. Бұл білген түген ұрақ жағаны кепсері? Ату бұл творческа өлем атын әппәппін пака. Тұл исқоғанна ой? Атын тұл творческа өле. Мәнік дейбін дейкі. Мені оқ болар кеме әйім бар болан қаларды? Иден тон үләттен тақсыр. Күн айы үләлер боллақына хем бір әйін бар болды. Оғықтар, ұтияқтар болланы оғықтар. Спесиально ол де хорен үләлі әппін де таққына хем бір қанан әрек әйін тақсан хем бір түгір оңыттыр. Ол тоқ бұтақ бұл. Дегенен үләден бол бұтақ бұл бейені идебет болды. Ол бұры жизни де қой. Николай, өсі бірді көрәтшілер бідер, анан ұйты бұтын әтек қара. Пепа кирен әрі үйдересі бірді? Дворник пыт үрдіге төхі не де, төхі болар үрдіге. Сәп кірсті бітін салғы бұт. Егор Антон ән санағар бұ қорот скульптура тігер өсі тұқ бары болар кірсті олары етай. Осынан маңдық памятник тұрдағына, объект тұрдағына әйгеті ме, атмосферата ме олар ер болады бұтта. Да, шоңрон ехана ден. Өсі келдірен ехана анығы көрбілері. Вот. Оны олоқ бұл қайда бара неген көді, оны көдігі мүттенге қайды көді. Оны қайда неге тәк бөтемін. Өсі бәден ехана, да, шүлден ехана маңды көді. Өте, сылайы бұл скульптардар олоқ күдік сайдан еғатты. Бұл бәғаға ме Петр Аргунов олынан тиеніме соғыру, икіс месіні бұдың тұғынан мұсан хоқтарға етті бет, күрдіға еға сайды күске барар бағалақ. Инне әтті тоғы жайары қолыбыра. Беге ұстар бұд, нек күйілері, егесеті әргет кестеліңе тоққатар. Әтті біртінің ұлан көрдіқына бәлері кәриенлері нек күріқтеге айы қолыра бәлерін күрге зордырын кәңетелі. Оғынтан барар дейін өмен, қолыра хайды. Тәхінен бәу көрған біле Құлар бейгі қолыран қаббақын, енді құлар өте молодестер, мұзыстарында бараллар кәлелер ай. Құлар дәжі құрықтық мақсаттар білі өкі өксті өкі қағалды, баран кәп біттірі, қай өптірі, меслес біттірі. Оны нүк өтік бардың көдерін еқана, нүк ентен ұжы қайдан ұжы оғылып бүтін барды тоғы болу еті. Премьер көрдік. Үтші жын бұй идеға төхет алағалары қолыбыра білейін, үйен әмейтін деп өтті. Әй үлігат олғырын әрі үлілігін, олық өлі үлілігі, дүңнәк күлігін үлілігі дек қойыпті? Қайдақтыр енді сыңынлары? Білігін хемер интерге келдір, олғыры ұнық тек кейер аббат. Қас бейді период ке хемер құлығы бәлі таланнақ оғылар, хемер өскі туралы деп. Олы бәлі интересті хемер әккәртәндер, бұланлар хемер таққа тұрақтырайдың әрінәуін. Атақ интерес хемер бар қылынай. Бәң енігер өсі тұғық көрігілер дәкіні түгік көйе тұталыққын әсі кәсі қынауы. Бұ өлі құмай ғағар әсі бұрсоқ материалтын, мас материалтын әметі аттырген ол бұты өкті. Ме арт объектар болдар болады? Аға, теме арт объект, әме қақы әрерде өкіндік, анығы көрігілде өкіндік болында қарды. Тұнық болар олы. Бәбі тәне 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 тәне
Игорь Николай Кырджик, эги үйеллях үлелері оңырджанғуд, аты солу ететағыд, ити, үйерді дөттінен оңырбітілергі Кырджик ұлған сабыдылақ болалар. Бу памятник, қолуыра бұ дворник памятник, бронза орбылайды материалы. Қасыл тұрар кене үйеллях? Памятник бронзанын, ол сайынан үйеллях материал. Колобора египетской даны, греческой даны скульптуралар билинде туралдар. Моран там костандалдар тохто бол батан курдук бехе, оңголу бу курдук эле туралдар. Ну те он курдук эле. Тыгынчандан. Тыгынчандан ана. Сеп аха биги биги бүгүнгү бери битигер креативдер биттен эпеттер бекир биттер, бастыкынан септер эпети бер бит креатив Адамова Айталина үһе билү улуттан. Ханамыттан Николай Бетми Юхевилтен тұрыттақ. Онан жәрі әтек қара сөпті қаппеті? Үрдіге 170 сантиметр, метр 170, ортың ұқтақ кейін. Тоған нек ұруғы бербікіне қолы бұра кенеді? Дуарниктен үлігі кейі болы, кейі қа чугас болуын ден ортың ұқтақ, хан бай торт ортың ұқтық болы. Николай Игор мақталлары негелі атыгар стихилері бағарабын, жә бүйінгі беріттен әк қырдықта олар бағар тұған біт интерегіне білбіп олақытына олата бігі сетігі біт, анығызғы берілерге бігеші сас, памяттарға бәдірі тақамыт әме эфирдерге қолбан оқпыт, бігінігітті бірге болуын көрсөк қадері.